Ya, halo Leo, oke Leo, welcome back to my channel. Iya Leo ya. Iya oke Leo, pada video kali ini Leo, sebelumnya aku mau minta maaf dulu Leo ya, karena aku hampir 1 minggu tidak bisa upload video Leo dan tidak bisa syuting video. Why? Karena aku kedatangan minggu kemarin itu kedatangan raket Hard Power Killer 600 sekitar 100 batang ya Leo, 100 batangan. Yang warna oranye 50, yang warna yellow itu 50 Leo, yang warna stabilo. Dan satu minggu itu aku fokus bener-bener packing pesanan orang ya Leo ya, dan sekarang sudah habis Leo, 100 batangan sudah habis terjual ludes dan sudah tidak ada lagi yang dikirim-kirim, dan sekarang baru kita bisa syuting video. Nah, sesuai deskripsi video ini Leo, aku tidak akan review raket, tidak akan review senar, tidak akan review sepatu Leo. Kita akan unboxing. Nah, unboxingnya apa? Ini ya Leo ya, salah satu barang yang ada di sebelah kananku. Nah, barang apakah ini? Nah, mungkin kalian tanya-tanya. Jadi barang ini adalah sesuatu kebanggaan dari aku ya Leo ya. Jujur, aku seumur hidup nggak pernah beli barang ini Leo, nggak pernah beli dan nggak pernah pegang barang ini ya Leo ya. Jadi ini pertama kalinya, dan ini murni hasil dari YouTube Leo, murni dari hasil dari YouTube, dari AdSense YouTube ya, dari AdSense YouTube, tanpa gaji perawat, tanpa uang toko, dan tanpa duit orang tua. Luar biasa ya Leo, murni dari YouTube ini hasilnya. Jadi barang apakah ini? Nah, kalau kalian udah lihat judulnya pasti nebak, ini adalah kamera ya Leo, kamera di SLR. Jadi kita akan unboxing ya. Jadi ini untuk menunjang karya aku, semangat biar aku bisa membuat karya-karya yang lebih baik lagi ya Leo ya. Dan nanti dengan adanya ini semoga kualitas videonya tambah bagus ya Leo ya. Dan terima kasih buat kalian yang sudah setia menonton channel ini, setia mendukung channel ini. Dan hasil uang dari YouTube kemarin Leo, hasil gaji dari YouTube kemarin Leo, mungkin ada sisanya Leo, sisanya itu sekitar berapa ya, 600 ribuan. Itu akan kita adakan giveaway bulan November ya Leo ya. Jadi jangan lupa Leo di subscribe channel ini, dan jangan lupa follow Instagramku ya Leo ya, karena kita akan mengadakan sesuatu yang beda dan sesuatu yang sangat bagus sekali di dunia peraketan peraketan ya Leo ya. Jadi silahkan follow Instagramku, di bulan November akan ada sesuatu yang big, besar-besar yang akan kita buat di sana nanti ya Leo ya. Oke, kita akan unboxing ini ya Leo ya. Ini aku beli di Shopee ya Leo ya, di Shopee nih. Di Shopee ya Leo ya, ini satu buah kamera ya Leo ya, kamera di SLR. Jadi aku tuh jujur aja nggak pernah yang namanya beli kamera dan pegang kamera di SLR ya. Jadi ini baru pertama kalinya aku beli. Nah, kita buka langsung ya di sini. Gugup nih gugup ya Leo ya. Kita gugup sekali membukanya. Seumur hidup tidak pernah beli kayak ginian Leo. Kita buka dulu ya Leo ya, mungkin videonya agak lama ya, nggak masalah. Gua takut sekali nih, takut merusaknya nih, karena ya ini barang pertama. Gua beli di Shopee Leo. Kenapa beli di Shopee? Karena di sana itu barang-barang murah-murah Leo. Kalau kita menemukan itu suara anakku nangis Leo. Mungkin dia baru bangun tidur Leo ya. Baru bangun tidur. Biarin aja. Ada ibunya juga di dalam. Oke, wow ini barangnya. Rasanya ini bikin aku deg-degan Leo. Aku beli ini Leo sesuai dari rekomendasi dari teman-teman YouTube ya. Banyak sekali teman-teman itu yang merekomendasikan aku untuk beli raket ini, seperti channelnya si Review Gadget, apalagi ya banyak kok. Kemarin 3 orang yang aku tanyain sarannya sih dengan budgetku yang budgetnya itu sekitar 7 juta Leo, budgetnya sekitar 7 juta. Tapi uang 7 juta itu Leo nggak aku berikan semua ke kamera, maksudnya nanti kan sisanya kita buat giveaway di bulan November. Jadi aku dikasih saran untuk beli kamera ini sama mereka. Jadi sudahlah, nggak paham juga, yang penting kamera dan sesuai dengan kebutuhan ya. Yang pertama adalah sesuai dengan kebutuhan kita. Oh ini ya packingnya. Packingnya gini, semoga aja nggak masalah packingnya ya. Tebal sekali nih Leo, dibungkusi kardus apa nih, kardus mie ya.
lama kita bongkarnya karena ini aku belinya paket ya, paket jadi semua. Bingung juga soalnya nggak tahu masalah kamera DSLR. Kemarin sih mau beli, sarannya sih yang mirrorless Leo, karena kan sekarang zamannya kamera mirrorless. Tapi uangnya kagak cukup Leo, jadi kita beli yang DSLR aja sesuai dengan kebutuhan kita. Kita buka. Hai, ini dia ya Leo ya. Packingnya sangat rapi Leo, sangat rapi. Jadi sebelum ada packing, sebelum dibungkus bubble wrap apa namanya, bubble wrap ya. Sebelum dibungkus ini Leo, bubble-an ini dibungkus kardus Leo. Ini nggak tahu kardus apa nih, kardus mie ya kayaknya. Terus bungkus bubble wrap. Nah, ini kita buka sekarang. Jadi memang aman ya Leo ya. Dan di dusnya pun tadi nggak ditulis ini barang apa? Kamera ya. Kalau kita ditulis di kamera di situ nanti takutnya diambil sama sellernya karena harganya kan lumayan mahal ya. Diambil seller maksudnya itu diambil kurirnya, bukannya kita berprasangka buruk, tapi banyak sekali kejadian seperti itu ya Leo ya. Kurir yang membawa kabur barang pelanggan kalau dia tahu itu barangnya mahal ya Leo ya. Jadi sellernya sangat bagus sekali. Oke, kita langsung review aja. Kemarin aku beli ini harganya sekitar berapa ya? 6.600.000 ya Leo ya, satu paket. Sama ongkos kirimnya berapa ya? 6,7 kayaknya. 6,7. Mungkin di sini nanti aku tampilkan di sini aja ya harganya ya. 6,7 di Shopee ya. Jadi ada kelebihan uang sekitar 500.000 ya. Nanti kita buat giveaway. Jangan lupa follow Instagramnya dan jangan lupa juga subscribe channel ini ya Leo ya. Kita akan giveaway dan adakan sesuatu yang besar di bulan November nanti. Karena bulan November adalah bulan kelahiranku Leo. Oke, yang pertama kita dapat tas ya Leo ya. Ini tas, dapat tas ya. Kita buka tasnya dulu Leo. Ini tasnya sih sederhana Leo. Sederhana sekali. Bukan tas yang profesional seperti apa, yang penting bisa nyimpan buat kamera lah. Nggak salah. Oh, dalamnya mulus kok Leo. Dalamnya mulus kok Leo ya. Halus kok dalamnya, lumayan lah. Lumayan lah dapat tas satu ya. Gak ada mereknya nih, nanti kita beli yang ada mereknya dah. Ini karena memang hadiah bonusnya aja. Terus apa ini? Terus ini Leo, aku nggak tahu fungsinya apa nih. Ini apa nih? Ini buat apa nih? Kempot-kempot nih. Buat kempot-kempot. Buat pompa nih ya. Optical cleaning kit. Ini ya. Ini untuk membersihkan optiknya. Kayaknya. Aku juga nggak pernah tahu. Maklum, harap dimaklumi ya. Orang kampung mana pernah megang-megang kayak gini. Oke, sudah. Dan sekarang ini ya Leo ya. Oke. Ini barang yang aku beli Leo. Canon EOS 200D ya. Ini yang bener-bener kamera yang aku butuhkan sesuai kebutuhanku Leo. Bukan keinginanku, bukan karena gengsi, bukan karena untuk gaya-gayaan. Ini memang kebutuhanku ya Leo ya. Jadi ya sesuai, speknya pun sesuai ya Leo ya. Aku nggak begitu paham masalah kamera, jadi kita kasih tahu di sini aja ya. Kalau kalian tahu silahkan. Memang menurut kalian kamera ini memang pantas nggak buat kita jadi YouTuber pemula kayak aku nih ya Leo ya. Oke, di sini apa nih? Kameranya sudah 24,2 megapiksel ya Leo ya. Nih lihat sini nih, nggak lihat ya. Karena aku masih record pakai HP jadi nggak autofocus. 24,2 megapiksel. Terus ISO-nya di sini untuk foto bisa 25.600, untuk video bisa 12.800. ISO itu apa Leo? Aku juga nggak tahu ya. Framesnya apa nih? Bisa 5 kali jebret dalam 1 detik ya kalau kamera. Dual pixel AP, CMOS, Very Angel LCD, touchscreen ya Leo, sudah touchscreen dan WiFi Leo, sudah WiFi dia. Wow. Jadi ini memang sesuai dengan kebutuhanku ya Leo ya kameranya. Nah, jadi dia bisa flip gini Leo, flip gini ya buat kita nanti vloggingnya. Dan apa aja yang ku dapat? Nah, ini ya. Ini ada kwitansinya Leo. Ini ya Leo ya kwitansinya. Totalnya di sini 6.680.000 Leo. Total semua yang di sini ya satu paket ini. Ada anti gores, ada filter, ada tas, cleaning kit, memori, ya, memori 16 GB. Ini ya. Lumayan ya, SanDisk ya, 16 GB lumayan lah. Tapi kayaknya ini nggak cukup nih kalau kita buat record video ya Leo ya. 16 GB. Apalagi nih? Tali ya Leo ya, dapat tali. Ini ya tali lah, tali ada Canonnya sini. Tali nggak usah kita review.
Ada buku garansi Leo. Nah, ini buku garansinya Leo ya. Gimana nih? Nggak bisa bukan Bu. Buku garansi juga Leo, kartu garansi ya. Kartu garansinya. Ini resmi ini Leo. Manual book. Nah, ini nanti aku harus belajar banyak ya nanti, tapi ini kayaknya bahasa Inggris Leo, mati kita. Bahasa Inggris Leo. Aduh, nggak ada bahasa Indonesianya ya. Mati kita Leo, kagak bisa bahasa Inggris Leo. Terus ini apa Leo? Apa ya ini ya? Ini aku nggak tahu ini apa. Nah ini nih, apa ya? Nggak tahu juga. 50 mm. Nanti aku otak-atik lah. Pro 1 digital UV. Apa ini? Ini buat apa? Nggak tahu juga Leo ya. Simpan aja lah. Yang penting dapat bonusnya seperti itu. Dan satu buah apa ini? Oh ini tripod Leo. Tripod kecil. Nah tripod Leo. Gimana nih? Takut patah gue. Pokoknya gini lah intinya. Ininya gini lah buat tripod gini ya. Tripod ya Leo ya, lumayan lah buat walaupun kecil. Dan satu buah kameranya Leo. Jadi kameranya ini sudah dicek dulu Leo. Oh ini baterai. Baterai ya Leo ya, baterai. Ini ada apa ini? Oh ini lensanya Leo. Ini lensanya ya. Jatuh Leo, untung nggak pecah. Jatuh. Kita taruh aja Leo, bahaya ini ya. Berbahaya sekali kalau pecah Leo. Dan ini satu buah apa lagi nih? Cas ya, casnya. Oh ya, casnya apa ini? Casnya baterai. Udah. Apalagi nih ada di sini. Habis ya. Oh, kameranya dong. Tinggal sisanya kamera. Nah, ini kameranya Leo ya, terbungkus rapi. Jadi packingnya sangat rapi sekali Leo. Ini kameranya. Ini ya Leo ya. Aduh, ini kameranya Leo. Ini Canon EOS 200D. Aku emang ada sih yang katanya yang bagus lagi tuh EOS 200D Mark II ya, Mark II yang terbaru. Tapi ya harganya 7 juta ke atas Leo. Nanti kita nggak bisa giveaway. Jadi beli yang ini aja lah, sama aja. Bisa di flip gini Leo. Nah, jadi bisa vlogging di sini. Kalau kita nanti syuting video bisa Leo pakai ini Leo. Enak ya Leo. Aku takut sekali Leo. Belum tahu cara bukanya kayak gimana, nanti belajar aja. Kalau nggak dia ini sudah support sekali untuk kebutuhan YouTubeku Leo. Kebutuhan YouTubeku kenapa? Karena ya ini memang kebutuhan, dan sini ada nih tempat naruh flash ya, flash sama mic. Oh iya, mic kita nggak beli ya. Iya Leo, jadi kita belum beli mic Leo. Aduh, ini micnya terpaksa nanti pakai mic HP ini aja lah. Kamera ini Leo sudah dilengkapi sama nih mic ya. Mic. Jadi ini ada tempat colokan micnya ya. Nih, colokan micnya, nanti kita pasang mic sini. Terus taruh di atas ini kayak punya Atta Halilintar ya. Atas ini micnya yang merek Fredo itu biar suaranya lebih bagus. Terus vlognya gini. Nah, jadi kan aku sudah memikirkan itu semua Leo. Jadi ininya tidak mempengaruhi mic. Jadi kan ada juga tuh yang apa nih, layarnya tuh ke atas Leo. Kalau ke atas itu nanti susah untuk micnya, jadi nggak kelihatan nih kita vlognya. Jadi kena micnya, kena mikrofon yang di atas ini. Jadi ini memang aku sengaja beli yang ke samping ya Leo ya, yang ke samping. Oke, sudah Leo. Untuk tombol-tombolnya ada ini ya. Aku nggak paham tombol-tombolnya seperti apa. ISO nggak paham. Pokoknya kok ringan ya. Kamera ini kok ringan. Jadi kamera ini biasa kan DSLR itu berat-berat Leo, aku nggak pernah tahu juga dan nggak pernah pegang. Katanya sih berat-berat, tapi ini ringan, hampir, dan kecil juga Leo, hampir seperti kamera mirrorless ya, mirrorless. Aduh, gua nggak bisa nih masang ininya masih Leo, masang lensa ke sininya. Nanti aja lah kita pikirkan. Nanti aku mau baca buku manual dulu Leo. Sementara itu ya Leo ya. Jadi ini membuat aku bahagia sekali ya Leo ya. Jadi hasil kita di YouTube Leo, di YouTube ya, hasil gaji di YouTube selama 4 bulan Leo, selama 4 bulan. Jangan kira selama 1 bulan Leo, selama 4 bulan itu kurang lebih mulai bulan Juni ya Leo. Juni, Juli, Agustus, September itu 4 bulan ya, 4 bulan gajiku di YouTube terkumpullah uang sekitar 7 juta sekian Leo, yang kita buat beli kamera sekitar 6 jutaan lebih, 6,6, sama ongkirnya mungkin 6.800.000 ya.
terus sisanya nanti kita buat giveaway, tapi itu sudah dipotong sama pajak ya, dipotong pajak, maksudnya dipotong pajak untuk memberi ke kaum duafa gitu ya, sudah kita sisihkan itu untuk kaum duafa Leo, sudah kita sisihkan. Jadi tenang aja, giveaway-nya pasti akan ada di bulan November Leo. Oke, mungkin demikian ya Leo ya review kita tentang ini. Aku nggak tahu tentang kamera digitalnya seperti apa. Pokoknya intinya ini adalah hasil dari YouTube ya Leo ya, hasil dari YouTube murni dari YouTube, tanpa duit orang tua, tanpa duit gajiku sebagai perawat, tanpa hasilku jualan di toko ya Leo ya, murni duit YouTube. Terima kasih buat kalian yang sudah mendukung channel ini, karena kita bisa beli kamera ini untuk lebih bagus lagi. Sebagai apresiasiku, nanti kita akan membuat karya yang lebih bagus dan kita akan adakan giveaway terus Leo. Janjiku kan gini, aku mulai sekarang tiap bulan di YouTube itu kalau gajian kita buat giveaway. Jadi hasilnya itu untuk bayar wifi, aku bilang kemarin kan, untuk bayar wifi, sisanya buat kita sumbangkan ke kaum duafa, sisanya dari uang itu kita buat giveaway Leo. Yang setuju silahkan like video ini, oke? Demikian video kali ini Leo, semoga bisa menginspirasi kalian yang pengen jadi YouTuber, yang pengen jadi apapun itu, seperti apapun, cari duit kayak gimana pun, mau jadi pengusaha, pedagang itu semoga bisa ya Leo. Jadi apapun sesuatu kita harus melangkah dulu Leo, langkah dulu, nggak usah banyak pikiran. Ini gimana nih kalau aku nggak bisa gini, jangan seperti itu Leo. Maju terus aja Leo, melangkah terus aja seperti apa. Jujur, coba kalau kalian lihat awal aku nge-YouTube seperti apa. Aku pakai kamera HP Leo, kamera HP nggak bisa ngomong di kamera juga Leo. Lihat video awalku seperti apa, dan aku terus berjuang dan tidak pakai modal. Dan dari kamera aku pakai YouTube, aku ngerekord itu pakai HP sampai kabur-kabur, nggak pakai mic, kedengaran suara motor-motor lewat. Kalau kalian lihat videoku, sampai aku beli mic yang harga mungkin sekitar 15 ribuan ya, beli tripod biar tidak goyang, sampai sekarang bisa beli kamera murni dari uang YouTube ya Leo. Jadi masalahnya sekarang adalah satu, aku belum bisa editing secara profesional pakai kamera ya, karena berat, gak mungkin bisa edit pakai HP lagi. Itu harus memakai suatu komputer, PC atau laptop yang prosesornya tinggi Leo, dan aku belum punya laptop prosesor tinggi. Jadi mungkin ya pelan-pelan lah belinya, nanti gampang kita bisa editing di rumah sakit nanti ya Leo ya. Jadi seperti itu Leo. Mungkin PR sekarang ini adalah kita belum punya mic, kita belum beli mic-nya Leo ya. Aduh, jadi aku lupa beli mic-nya Leo, beli mic buat kamera ini. Ya udah, nggak apa-apa lah. Sama PR-ku adalah aku harus belajar menggunakan kamera ini, belajar editing lebih bagus dengan PC atau laptop yang prosesor tinggi lah ya, karena nggak mungkin nih bisa dimasukin ke HP lagi nih dengan kualitas video seperti ini. Kayak ini HD pun sudah berat sekali, apalagi yang 4K-nya ya. Oke, demikian video kali ini Leo, semoga bisa menginspirasi kalian. Ini bukan berniat untuk sombong, bukan berniat untuk pamer. Ini adalah sesuatu yang aku inginkan bisa menginspirasi kalian, menyemangati kalian, biar kalian itu tidak putus asa, tidak banyak berpikir. Kalau kalian pengen sukses, jalanin aja, gagal urusan belakang Leo. Urusan belakang yang penting jalanin terus saja. Nekat ya Leo ya, yang penting jalan gitu. Kalau lihat tokoku aja, aku dulu nekat Leo. Lihat di Instagramku seperti apa aku awal buka toko Leo, dan setahun aku bisa seperti ini ya. Itu ya Leo ya, nekat, artinya nekat dan berusaha untuk maju terus. Demikian video kali ini Leo, semoga bermanfaat, dan jangan lupa like, comment, subscribe-nya, dan follow Instagramku. Kita akan adakan sesuatu yang besar sekali di bulan November Leo. Jangan lupa harus di follow Instagramku biar kalian tidak ketinggalan berita-berita tentang aku. Terima kasih Leo untuk video kali ini, semoga bisa bermanfaat. Dadah.